Take that for granted, and I thank you indeed. Thank you for being part of this show. Thank you for watching. I'll just be here for only 30 minutes. Okay. Here kutandika n'olupapula olwa Bukedde. No, let me start with New Vision. Happy to kwanza, government set staff rules for SACCOs. Government rukizirage kakali bigenda kwa nima SACCOs. Kugera kutandika SACCO bakagenje tainga bakakuikiriza otugese tekula microfinance support center ulikola nikikora abantu kigera kwa kintu kya dabu abantu bayibire mu sente mu SACCOs abantu bawole sente nogera kula so government ekwenda kutekezo mikolo ya SACCOs ukulanga abantu bongere kuyiwa sente bino sura kutunga New Vision today, and remember today is a Thursday. Leo kwezi bilibina, leo kwezi kwa msene, okwenye kumivira na gume. Sene standikile kugwa, ule mauti nkaliyo, msengile kuna kesene, offices zao. Umisikia rugamu, hata umisikia la kuzoka wege rudisi na agenda kwa mwele chimanyire. Umisikia rugile muga. So umisiki yagenda yemera binaigongo ya kwa tati. Hati photographer nika kumjiri sana. Ekinyu mirege omusika gezeye ya kwa toilet ya kisaye boma. Mubaka kwa radio toilet kuno kumjiri sana. Nyumba uli na ngai photographer. Omusikire ka kumwita. Leka kumtere sana hali na toilet ngamba enyuma kuna kuzoka kuno. Can you imagine? You know what is that one? Okay. Prime Minister wa Uganda Robin Nabaja Hayiramagezi kalisolizo wa government bamweta Betty Kamya abanza lwanise obuli wenguzi mu inspectorate. Hano bagambira obuli wenguzi mukutandikira mu kalisolizo wa government office ya kalisolizo wa government ejuire Museveni His Excellency abeta kawukumi abantu basuma abantu bakwiba abantu kwasanga bali mu inspectorate bali suppose kulwanisa obuli wenguzi kandi they are the ones promoting wakakura ngwakike mwamba halali gesho bakutero okuzoko ibire milioni kaisa tweza government aba ajiji bakwina bagamba tuhereze milioni emwe kichweka tukuleke tubaganya hagati no tema milioni emwe kichweka bakuleke oli gwa handi musali garuka kugambawo so kalisolizo government aragire yagamba IGG I mean Prime Minister aragire yagamba IGG abanze alwanisa buli wenguzi IGG omuzezi kusera ataligira muzigati kitalekyo Uganda tegenda kulwanisa buli wenguzi kamaraho ono mukazi Nabanja agambire obuli wenguzi bakwetaka kulwanisa this time mkomulingo wanisize mwere wekizi bino nkodo kaita gamere mwere kwa semu yabu wanisewekere kumara mu Uganda obwa COVID-19 biliona bisango mahura gani New Vision Uganda's leading daily sino ngene machana bakoleka muno hali mu tenders 16 hali abakora tenda balina kampuni banyana bange kabarongo basingo construction barongo jonjura hali mu seja mutakabaza Sons na yiri kampuni hali twara tenda halo kampuni ni bageta kaki builders kawaki mumanye maya mwana wange juwa bageta bata juwa nagira kampuni sabweke if you want tenders or probably koleka tenders nyingiyo okay Ministry of Works and Transport niyetere bujunanizibwa obwa okutandika ku take over motor tracking devices bakutaka buli motoka yonera ko makagirondora oguka kwase kimotoka ya Bobi Wine exam 7 zonkalize stereo tracking device nowe kwa motoka ya Bishop neza suppose kuba na tracking device kano nowe kwa motoka ya Pastor nowe kwa motoka ya DPC inakuwa na tracking device ndabazana ya mkama wange tubakatekeo ya mkama State Minister Works Transport onchali wange ya kungaba chali ndeka hano no sanga ndo makava pitangi ngire kuseruriza nyine bingwetaga ndo makava gange ariko bari kimaisaka na tracking device kakwali kandangayo amakava gange gafa saweke so tracking device buli motoka Ministry of Transport niyo bahayire obujunanizwa buno kandi motoka zona bagenda garuka bazihandike all vehicles are going to be registered abatahandike no batabanya kuile motoka ezileta Futsibishu bora sibe no rubata ngamwana wange ali mzee ahole sente mtauni muno mzee asiba na rubata tauni yona na giroma ka COVID-19 wano wasabige mumanyire cyarwango bakira teta uti nabaza asiba na rubata na yengera kamizo zo na rubata kigere kandi bagere gamutizo bamusajyono kiki arubata wena siringize 10 kurusisi ya bora sana kuchora kilo na nyabura nyewe orugumi wasi sasa siba na rubata so ibakandi bicyari bityo President Museveni atabukira ganda abantu bakusize bibuhangwa habwa omutubo grid omutubo abakara banisa abekibira cyana nabulu kandeka kama gari wetu
kibera kagambire namasindi kuli niko bikironsi ndwe kali ebyo likira munda abasajja bebisobanuro by'ekyalo kimu kulikira municipality mu Kampala batematema abantu 15 bali kubi abali basayize ebikya abali batembereho enyindo abali batembereho manyaga bijambya Masaka balugireyo wewe Masaka bakabafunza muno sajja ba polisi ba CID ba jati ba crime intelligence bona bakarumba Masaka baje barumba Masaka basajja bazayo ate bayizekira no bakutembera abantu sebisobanuro kino Vice President wa Uganda abamweta Jessica Lupo agenda kulitana mu Nabanja hamwe na Minister wa Relief Disaster Preparedness. Minister wa Relief Disaster Preparedness ila Roneki Yorakete Nduru yahandikira President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na gaba Nabanja omulimo gwe agutwayire n'abalanye wa Afirulaha akolebwa buli mulimo gona ogwa Minister kusemera kubana akola omulimo Nabanja agutwayire Nabanja n'wakera kulambula bisale bichwire n'wakera kulambula hanu manyagwiro lubale n'wakera kurambura manyando bududa yagamba nyewe nkolegula ha yayitere nduru Nabanja yamugamba manya size yo kazina ka Bobi Wine aba BTV kuli mu control Planet Aaron ndoleza kakazina kabakweta ekyakuzala kyekiri wewe kanjija kamalayo mukama ankwateko murakanterera manyeti ndi mu control kuli ali omusajja amweta Peter ali omusajja and future na hano nguli omuhuru kanchari nuko kali miaka 20 na guso kula liyo Planet Aaron so we coordinate studios zanu Hoima and Kampala so abasajja batematembere bisoro hanga wange so Jessica Lupo Vice President twegera kuikaza Nabanja ataramsora Nabanja onabanja kwa mweta majigeri Nabanja muhembe muzimye ono mukazi musajja mukazi kyapambalasa pure box tondegejerawo Oneki Nabanja jamugambye ngema ya size yo I'm the Prime Minister of Uganda and the Minister of Relief Disaster Preparedness. Don't joke with me. As the Prime Minister, I can do anything. Mr. Mutu wabanye yeko banyeka jonte bagambye story muri musajja nyine myaka yake 18 na maye 17 nkani kyambara sinya futa ko bige kyombeko kyange ekyunyansi nyakitara kisaliza emikinde kancho erapa emikindo nosiba mu kibira okutoza ebigoye byokubaga manye mu bimaje bana babirundi mutumombeke ndirakombeke nyange munyansi musajja nyenda kutaiza omusajja dadi bukakana tuke kiragiro togira ramo amani zero bona gafa busabise yange yatinduka yali benkube kandi njo tagera mye munyansi mugimanyire enjiyo nakwambale munyansi noraram mye kyonka kasoberaho kero kimu olatikana kyara kafana mudabaza ngasoberaho kero kimu cyari sajyoga muno kasoberaho kero kimu amani gange gan akananga abangu mukakutaize yange ingera ninswero mukazi kandi plans kabaziro wogo kandi mukora bayitro anyway okay tuwewe atakumena mnyeto untuwekera message if you're watching me I'll be able to read out your message and at the right time okay abayupile for high school ya maire yemu yaitaka ikitongole cha Uganda Investment Authority basobole kuombekaho industrial park eitaka abayupile for alihanka nikabamweterwa isiwa bakabamweta UPDF 1 square mile bagihanka batuwewe so shoko yita kali batweyinga kagenda kaweta kwa bali mu bali na tweyinga mojo kasaba ngebe isoke na iragura nkeikara yanga misareka ekirano kiki ngaba mutwalira maizi nganto ekipanga icyanza maizi akainywa yesiraniro yagambareka ngwaka kiki nemugamba kiki kale bakusona batwirukisa yagamba wewe ebyamano nwakitemye usara nyoba kajja milioni 10 abaga sobora fyucha mutaai ndi okuyiruka mojo ngimaka nangambira bakabaherezaho assignment bagamba kino mujagenda mutoze ndolama lete njoka ibire zikora nyo musajja mporo ni mutengera linyiruka ati ogendo lete njoka ibire zikora kayidura yagamba sio bakwata kutaha kisaka bataruzi olenjo kugihambi mawe Avoid corruption in Paris model Lupo. Vice President of Uganda Jessica Lupo said that Paris model araziria akurikira akusibwa zile sedi za Museveni za Paris model arazigendaho kubi
akusibwa Paris Modongo n'omusajja anyafuukire mu junior mu tiimu ya Manchester bakumweta Cristiano Ronaldo mmoja bakamwambira muhanda akabona rotana agenda Man City bamugamba we kano Ferguson ogwo omusajja bamali bamukyusize bamali bamulesera mu tiimu eya Manchester United hati afuukire kizibu naye bulwalizi hanyuma yombara kuba batakyalula y'abantu n'omwenge kuba gutakyanyuibwa kulunga abantu bakunyweraga musago baitu omwenge bagamba tigunyuibwa buli kiro kalindira emmotoka za naire bulwalizi za kawiiso n'ensomba ziri kuleetaga kambucha kabiya kaziri kuleetaga kabiya so abantu bakunywera kimu ebaara bino bino amagezi bagezi tibakingula olugiro hairembo hakingula lwakanyuma oluyiri hati ibyo eri Kampala okwo ibyo eri Kampala bakakwata abasajja abantu abatamizi bagira amagezi misi abasajja n'abakazi buli muntu akabaine malaya ye basigazi 15 kumpuura kulungi buli tunge malaya tino abantu 30 bagenda bagula ebyokunywa bayiraguza emyeza zoona baziraguza hati ekibakoze batandikire kunywa habo kugumaza ba security bamaze misa kasumi barabagawo bakora kintu kino barabawo hati bagenda gambara batandikire kunywa nataka kuzira kuzina tukutendereza Yesu hata basirikare bamanyego mwani barakole mwe yasire mukire senseka moyo senseka nayo kuba kunywa tuku Ute obuzina mazina kimbo barokole ira muno Yesu akafa so nibamanya basajja kuli bakusaba ntamanya kuno haragi bogagi nibagana bazine byeri baide bitabu byokusaba ali muno sagera kubetegereza omwenge banyumire bagamba tone mna tambo tamizi bagera kuna abantu bakena baramya akakurugama kwatirisika wewe wakonya nje gwiye so people are not simple I'm telling you okay Nawangwe Vice Chancellor wa Makerere University bakuleka sikwa kaliye ala 59%. This is average has tried to fulfill what he promised. Ebya segirinya oyo ali okusabira busabira rugisegirinya n'uburyo karagwa mu nkomo. Okay. Nupeterera abantu bana bagenda kwesima mu quarter flag yo kwesima wa chairman NC5 kuli Kayunga. Abere chairman NC5 wa Kayunga akiteka mu gwatanga yeniga yayita yafa. Akeita misajja munyaka batamu ibekitima nyire sija kubuka cyayinigire iyo kandi bicyari bityo toli suppose mwana notandika from nowhere kitebe kyanyabuza nkole mu mwije musayinga abantu bangi mabayibire ne government eroko ebiragiro ebinakuba nibihondera government shifts contraceptives to curb poverty ekibale bikwetera abantu enaku inguranye niko kuzara okusanga omuntu aina ekyakeriya yada 3 aine kiyogo ky'obunyansi abana yakazala 16 abana abo bagenda kulala mu kalina and mu Uganda research kuleka poor people eat amanda banaku nkajowe runkupe nje bakendeze muno kuzara eat abanda banaku chu kuzara mano buli kyakabisanga omukazi ayina yene ujja kwabuza omukazi wewe nankayukiki wewe omusajja wange nyobe kale mabi juma kamera yalema omusajja wange nyaga biti mulireka wewe nankayi olabireka hano omusajja wakwikiriza nyamugaba muleka yomwana ireka owange tahura taranjara ujja bakazi kwaine kizibu omunsi muno a very big problem like that so hey, I'm getting time bad for sure. I'm only supposed to be here for 30 minutes. Remember program Press Review Habunyoro TV channel bitana samemu tureba kubantu gikwereza kuga saha ina dakika 10 for 30 minutes dusobola bikiriya famihanga mwaza kungerewa kuri Habunyoro television or sitting room yawe muranolya mpaho edukira kuri amahuli I like eggs. I cannot lie you. Mahulaga na mihogo in the morning nkuli kibitu kunyura sije kiro kimukamsanga nagamba akunywa amata n'endali ngamba combination y'ukanzibu ali hamata kule n'endali zikutsara endali mwimpenyeso ngambona enserene zinwane mihogo ali muntu mwina kumanya bila butu bali ekipoli kenso bati kirazo kabwire bati mawo ekipoli kenswa
wakinywaga otekanize n'obujuma obuleta kirofini ko butamba kutuluka so kipoli kienza kaba kizibu muno kikaba kitemu muno mayinde mukyabijuka enswezo zakoraga ekipoli kunula mahano so you can judge me amukusa kuntwekera message. You can go on my WhatsApp or you can send me normal messages. Okay, someone is John Quick, he's telling me he's watching live in Kagali. Good morning my friends of Kagali. Let me just give you Bouquet Day briefly. Bouquet Day president tukizebiragiro bitali bigenda kuleba utale Kampala. 15 batemerekira very unfortunate abebijambia balikira bajja kwasingula bakoleka hano okay ebijambia bino segirinya ebyo bibi ahindukire fese kwisane kikere yafu ono fese kwisane kikere segirinya lero ilikada je kiki chali segirinya ono babi buli twamuleka hakiro mwikiriza genda janja we abantu batemere abantu bakutemere abantu wange ekyombeko kigwire kiberekero banka muntu bayitwaire okalunga chance banka ekagwa oroho sobora kuinamira omusajja wamini ngono brigade ya Fadul akamusajja muri muno no yayitaga abantu abamini afira ali munaku kyunkulye nesente zogura katunda atayinazo ebyensi biwaho Mwe Cristiano Ronaldo baita kaikira n'omwembe gwa sala n'omonye sala mubi mo sala gumisa kabali wokwija mu Liverpool mu Arsenal bili ya wengono kwikana na kasira mo sala misa kabali wokwija mu Arsenal baita kizibu kyagenda kwija. Okay, you can call me, you can give me a call. Oja kureba 0 munana ibiri sande na isata bina ibiri 00 You can give a call and say hi to your beloved ones. I'm just giving a chance to only 3 callers or 4. You can give me a call on 0782 73 22 00. You can give me a call if you don't mind. I'm just left with around 2 minutes. I am taking on abantu kabatano bonka 078 73 22 00. You can give me a call right now. I'm just waiting for you guys, and I've got some messages here. Akiki, I'm watching you live. I'm in Kagadi. John Quick, thank you. And a lot of people here typing messages. Now, if you're not there, 0 msanju munana ibiri nsanje na isatu abiri na ibiri 00 0782 73 22 00. I'm just mwesi mungi baza mu rujungu ngari mu runyoro 0 usada ikizibu 0 msanju munana ibiri nsanje na isatu abiri na ibiri 00 0 msanju munana ibiri nsanje na isatu abiri na ibiri 00. Someone is already here. Look at this. Hata mkiwa kuntwekera message atwekera message na madanga ile goro. Kuri bino kuntwekera yakiwe. Atwekera wa madanga. Nkoliko mundu wandwekera. Nkoliko mundu wandwekera. Mundu we akwa kuntwekera mundu wa madanga ogabwe. Seje mdanga gano. Okay, maybe network to be the problem, but you can call me on 07 Okay, maybe because of network, I think I may not receive more than that. People are trying to type, but I can't see. Network is betraying you. Network seems not to be the best ally this morning. Thank you very much, ladies and gentlemen. Once again, thank you for watching. Till tomorrow, same time, same station. Good morning, Uganda. Good morning, East Africa. Good morning, Africa. Good morning, the entire world. Shalom and bye. Katabazi nakukwata
abo kinonyera marwa murimo umukasheshaka apana bosi agatuma harwa ejenentare niyo ndikunywa ekampamani ngakora kurunje mirimo yawe endare ye bosi kando ziho turebe ni karungi katabazi nyongera nako okubana sente tukiri kumara na nyamani ningenda ne bosi ngwanyo entare nambe mwe nezo buto mubere kwa appetite kandi